Buenas, sosaditas y adictas, y bienvenidos a un nuevo vídeo. Tengo que ver otro capítulo. Después de cómo ha terminado el puñetero capítulo, tengo que ver el siguiente. O sea, que la mala está en el puto sitio. ¿Qué coño hace ahí? ¿Cómo está ahí? Vamos a darle. ¿Qué te pasa, pues? Uy, espera, antes que se me olvide. No. No lo aguanto, Cada vez lo aguanto menos, tío. Cada vez lo aguanto menos, tíos. No lo aguanto. O sea, que te ha echado calabazas todo el rato. ¿Quieres dejar de intentarlo? Pesado, eres penoso. En todo. O sea, es que la única vez que has sido un puto bueno es porque Pira te ha hecho una mano. No me interesas. Ya, gracias. Tú me caes mejor que Jam. Tú, señorito, profesor, me caes mejor que el rubio. La última, ¿cuál era? Ah, vale, sí, ya lo pillo. No, vale. Bueno, Weiss. Joder, con Blake, ¿no? ¿Qué no te quiero? Joder, ya, también. Y White está muy bonita también. Ruby es la que menos está guapa. ¿Por qué? ¿Por qué mi Ruby es la que menos está más guapa? No me gusta. Joder, con Blake, nena. I have an old friend on the shady side of town that typically knows everything going on in Vale. Getting information out of him shouldn't be too hard. Great, we'll meet up tonight near Yang to ¿Por qué, Ruby? Let's do this. Da igual, yo te quiero igual. El mono. How did you get up there? Es un mono. I do it all the time. You do what? I climb trees all the time. So, are we Buena. Me cae muy bien este tío. We're going to investigate the situation as a team. Sorry, son. We don't want to get friends involved if we don't have to. That's dumb. You should always get friends involved. That's why I brought Neptune. Hey. How did you even get up here? I have my ways. Seriously though, can I come in? We're like really high up right ¿Cómo? Eres un fauno, estoy seguro. ¿Qué fauno eres? ¿Qué parte animal tienes tú, tío? You can go with Yang since she doesn't have a partner. Everyone good? Actually, Ruby, why don't you go with Yang? After all, she is your sister. But I say we'd go with you then. Well, I guess Neptune could come with me. Oh. Ay, te quiero, Ruby. Te quiero demasiado. Uy. No que me recompongo. Es como... Tú eres mía, perra. Vámonos. Esa es la risa. Yuri for the life. Ay, Dios, tengo que voy a ver eso. Míralo, es como... Everyone good? Actually, Ruby, why don't you go with Yang? Es la sorpresa. But I say we'd go with you then. Well, I guess Neptune could come with me. Nah. Ay, me duele el pecho. Oh, Dios. Vale, estoy bien. Atlas developed the cross-continental transmit system to allow the four kingdoms to communicate with one another. Vale. It was their gift to the world after the Great War. Ooh, look at me. My name is Weiss. I know facts. I'm rich. Don't be a pest. Besides, the only reason we're here is because you like the tower so much. We could have just as easily made a call from the library. I know, but it's so cool. Oh, I'm gonna take a picture.
Uy. ¡Uy! Me voy a... ¡Penny! You dropped this. Uy. Penny? ¿Penny? Where have you been? We haven't seen you Espérate. since the night of Esa the reacción no house. es normal. Sorry, I think you're confused. I've got to go. What was that about? Es un robot, ¿la han configurado? No. But I'm going to find out. Penny, Hey, I'll corre. make your call. I'll meet up with you later. ¿Qué ha hecho Penny? ¡Penny! Penny, where have you been? It's been weeks. There seems to be a misunderstanding. What? Penny, is everything okay? No, obvio. ¿Qué ha hecho? Please stop. Look, I don't know what's wrong, but you have to listen to me. Those guys we fought at the docks, we think they're up to something big, something bad. I need you to tell me what happened to you that night. Please, as a friend. It Va, isn't safe acuerdo. to talk here. Vale, menos mal. O sea, no han configurado ni nada. Simplemente lo han ordenado algo. Ok, vale. Me había asustado ya por el Penny. Me cae bien. A todo esto, tengo una curiosidad bastante grande. ¿Por qué todos los personajes van con el uniforme y las protas no? ¿Por qué no están obligadas a llevar uniforme? ¿No es obligatorio llevar uniforme? Tiene pinta de ser obligatorio, ¿eh? Solo dejo eso ahí. Y tú, Waze, llevas lo de blanco a un nivel muy exagerado. Hello, welcome to the CCT. How may I help you? I'd like to go to the communications room, please. Absolutely. Could you please place your scroll in the terminal to verify your identity? Perfect. Thank you, Miss Schnee. Uy, no le gusta. Como típica familia rica, supongo, de la gran serie. Como sos familia. Un holograma. Welcome to the Beacon Cross Continental Transmit Center. How may I help you? I need to make a call to Schnee Company World Headquarters in Atlas. A su padre. Absolutely. ¿O madre? If you could head over to Terminal 3, I'll patch you through. Thank you. ¿Y no tienes un móvil para llamar a tu padre o a tu madre? No sé. Hi, Mom. How are things back in Signal? ¿En serio no tienen un móvil? ¿Tienen un móvil? ¿Por qué no llaman a su padre de este móvil? ¿Por qué tienen que ir aquí? No lo entiendo. Thank you for calling the Atlas. Oh, Miss Schnee. Good afternoon. Would you like me to patch you through to your father? I think your sister Winter might be here as well. Oh, una No, hermana. thank you. I was actually wondering if you could find some files for me. I've compiled a short list. Sonido de pitidos, en serio. If you don't mind, what may I ask is this for? School project. There are some sensitive documents on this list, ma'am. Well then, I'll be sure to treat them with care. Right. Very well. The data's being transferred to your scroll now. Wonderful. That will be all then. Are you sure you wouldn't like me to patch you through to your father before you No go? sé, bien con su familia. Yes, I'm sure. Well then, have a nice day. ¿Por qué? Bueno, me puedo imaginar. Será la típica historia de rico. De todos. Vale, ¿dónde es Penny ahora? ¿Rubí? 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 ¿Y Rubí? ¿Qué haces con Rubí? Ah, bien. Oh, Dios, no puedo ver esa sonrisa. I wish I could help you, Ruby, but I don't know anything about those men. No, simplemente le partiste la boca y ya está. We were all together and then you just disappeared. Were you kidnapped? Oh, no, nothing like that. Viene mi papá. Where did you go? O su programador, I've o su never been dueño, to another o... kingdom before. Me ha dicho que esta se My supone que father está... asked me not to venture out too far, but No está hecho en ningún personaje de hecho, sino que esta se supone en Pinocho. O sea que sí, básicamente es un robot, una máquina creada por su padre y tendrá que hacer sus órdenes, estoy seguro. Tal como you have pensaba. to understand, my father loves me very much. He just worries a lot. Believe me, I know the feeling. ¿En serio? Why not let us know you were okay? ¿En serio? Rubí, no lo dudo mucho. Asked No, to creo- talk to you, o sea, or what? no sé cómo sea tu padre, Rubí, pero... Ahí como eres tú, o sea... Libertad tienes. Sí. Y mira tu hermana, o sea, libertad tenés. Yo creo que tu familia... Quiero ver tu familia, Rubí. Ice or Blake or Me presento. nothing? Anybody, really? Was your dad that upset? No, it wasn't my father. Tiene a tu padre secuestrado.
And they have done a fine job. Wouldn't you agree? Wouldn't you agree? But the Kingdom of Atlas is a kingdom of innovation. And fine? Well, that's just not good enough, is it? Ah, las fuerzas son robots. The Atlesian Knight. 200. Interesante. Smarter, sleeker, and admittedly, a little less scary. These models will become active later this year, but they won't be alone. Now, the Atlesian military is always supporting the idea of removing men from the dangers of the battlefield. However, there are still many situations that undoubtedly require a human touch. Ruby? So, our kingdom's greatest minds... ¿Este hijo puta es el jefe de Penny? No creo que lo hayan puesto esta escena si no es por eso, ¿eh? Este hijo puta es el tío de Penny. ¿Verdad? No me caes bien. Cooperation with the Dust Company are proud to introduce the Atlesian Paladin. Now, we couldn't have them here for you today, but these mechanized battleships will be seen defending the borders of our kingdom within the year. Mola. Maybe we should go somewhere else. A RWBY es que le molan muchas armas. ¿Lo ves? Lo sabía. Está relacionado con el ejército, tía. Así que técnicamente seguro que es el dueño él. Hijo de puta. Pero entonces, ¿por qué no quiere que ayuden a...? No tiene sentido. Quizás es malo el tío. Está encubierto. ¡Oh! Soy casi costillas. Rompe las cajas. Ay, cómo te quiero, Ruby. Piensas también. Sí, corre, Penny, ¿no? Para que no lo pille Ruby. Un poco así. ¡Wow! ¿Qué ha pasado, Ruby? ¿Te has desmayado, Ruby? Tienes un agujero negro en los pantalones, Ruby. Oye, ese viejo está en todas partes. Es omnipresente. No por nada, pero de golpe, solo la estación tendría que romper... Esto, soy súper fuerte. ¡Uy, Dios! ¿Qué es eso? ¿Has visto esa mujer? ¡Me habla! Da miedo. Aura. ¿No puede hacer eso la Aura? ¿O sí? La verdad es que no lo sé. Es un robot, te lo he dicho antes. Es un cyborg. O un androide. Cuando mienta de hipo. ¡Ah! ¡Por eso está basado en Pinocho! ¡Claro! ¡Claro! ¡Hostia, qué guapo! Claro, cuando miente Pinocho le crece la nariz. Cuando miente ella, hace hipo. ¡Oh! Perdón, emocionado. ¡Oh! ¡Qué bola! Sí. I promise. Ruby, I'm not a real girl. Ya, pero es un robot, androide o cyborg. Oh. Es que hay mucha diferencia. O sea, no va en coña. Hay mucha diferencia entre un robot, un cyborg y un androide. Un robot es simplemente un robot. Es una máquina con una inteligencia artificial. Un cyborg es una persona que tiene partes de cuerpo. O sea, alguna parte de su cuerpo es mecánica. Y un androide es... ¿Cómo decirlo? Un cerebro humano metido en un cuerpo de máquina. Es mucha diferencia, aunque no lo creáis. Oh, me ha encantado eso del puto hipo. Pero, sinceramente, la mejor escena... Ay, Dios, es que me la voy a guardar para siempre. La risa que se ha hecho RWBY. La risa que se ha marcado RWBY. ¡Ay, Dios! Aún me duele el pecho de reírme tanto. Qué divertido. ¡Ay, Dios! Quiero ver más. Quiero ver más. Pero de momento lo vamos a dejar aquí un rato. Voy a jugar un rato. Y si eso traeré más, veré cómo reaccionáis y si eso. Porque no sé si estáis durmiendo, que ya está durmiendo mis gente. Y si duerme, ¿para qué voy a traer cosas? Dicho esto, como siempre os ha gustado, darle like muchísimo, compartir con el suscribiréis. ¡Ah!